Kapitel 5, Varsch 12. Doa. Jakobus haft eejentlich meist daut gaunze Kapitel rät hee von de Tung. Un Jakobus es, soo aus hee sajcht, hee sea direkt met waut hee, met de Woarheit. Wan et bie de Woarheit kjemt, dan rät hee haulwäaj jlikj un maunchmol es de Woarheit een bät onjemaklich, nä? Eene Fru kjeem no Prädja John Wesley un säd, daut see feeld soo, daut Gott haud ar de Gow jejäft von bloos krakjt daut räden, waut ar aunkaum. Prädja Wesley säd, daut hee jleewd, daut Gott wudd et nich bodren, wan see de Gow unjagrowen wudd. De Tung, sajcht Jakobus, kaun väl aunrechten. Dee kaun Weedoag aunrechten, dee kaun Goodet brinjen. Jakobus sajcht, daut een aunjewossna Christ en Kapitel 1 es jeduldich un Triebsal. En Kapitel 2 sajcht hee, daut een aunjewossna Christ praktisieet de Woarheit. En Kapitel 3 sajcht hee, daut een aunjewossna Christ kontrollt siene Tung. Un ekj jleew, wan wie wudden oprajcht sennen, wudden wie veleicht aula toostonen, daut daut latste es maunchmol daut schwoaste. Daut wie mieeschte Trubbel met haben, nich? Daut es met onse Tung. Maunchmol wudd een Mensch veleicht sajen: "Na, daut haud ekj nich soo jemeent." Daut kaun uk soo sennen. Maunchmol es daut uk soo, daut de Mensch haft veleicht met oajch jerät. Daut passieet ons aula. Oba doa es daut Punkt, daut maunchmol räden wie bloos krakjt daut, waut ons Hoat voll von es. Jesus sajcht en Matäus 12, sajcht hee, wuavon daut Hoat voll es, doavon rät daut Mul. Wan een Mensch emma wada von daut selwje Dinkj rät, es daut nich een Tieekjen, daut daut es, waut en sien Hoat es? Ekj haud eene Persoon, waut doa en mien Office wia, un wie hauden eene Unjahoolunk, un emma wada räd hee von de Rejierunk, un Rejierunk, un daut wia bloos, ekj wort en, daut wia, waut en sien Hoat wia. Un äwa däm wort ekj en, hee schauft en de Rejierunk. Oba daut kjeem rut, met waut hee säd, wort ekj en, waut en sien Hoat wia. En aundre Wieed jesajcht, een Mensch openboat sikj met siene Tung. Jakobus stalt de Tung jlikj met sas Dinja. Hee sajcht, de Tung es soo aus een Toom, een Pieet, een Rudda, Schepp, es een Fia, soo aus een jeftijet Tia, soo aus een Sprinkj, waut daut Wota brinjt, un es een Fiejeboom. Dee sas Dinja, daut hee ons en Kapitel 3 de Tung met vejlikjt. Un hee deelt de Tung en dree Dinja. Hee sajcht, de Tung haft Jewault, Menschen to lenkjen. De Tung haft Jewault, omtobrinjen. Un de Tung kaun een Mensch Moot toospräakjen. Soo, wie läsen en Varsch 5 en Kapitel 3, sajcht Jesus dit: Soo es uk de Tung een kjlienet Jliet un kaun groote Dinja aunrechten. Waut fa een groota Woolt kaun doch met een kjlienet Fia aunjestekjt woaren. Un de Tung es een Fia. De Tung es eene onjerajchte Welt mank onse Jlieda, dee dän gaunzen Kjarpa veonreinicht. Dee sat onse gaunze Natua en Flaumen met Fia direkt ut de Hal. Menschen haben aulahaunt Tieren, Väajel, Kjruptieren, Wotatieren kunt toom moaken. Oba de Tung, daut onruje Dinkj, voll doodbrinjendet Jeft, kaun kjeena unja Kontroll brinjen. Met de Tung low wie Gott, dän Voda, un met de Tung fläakj wie Menschen, dee no Gott sien Bilt jeschaufen sent. Ut eenem Mul kjemt Lowen un Fläakjen. Miene Breeda, daut saul nich soo sennen. Jeft eene Kjwal ut een Loch seetet un bettet Wota toojlikj? Kaun een Fiejeboom Oliven ooda eene Wienrank Fiejen droagen? Krakjt soo onmäajlich kaun een soltje Kjwal toojlikj seetet Wota jäwen. De Tung, daut hee sajcht, es een kjlienet Jlieet, oba kaun väl aunrechten. En Spricha 12, Varsch 18 sajcht, dit es dit, et sajcht: Onvesechtje Wieed spekjen aus een Schwieet, oba de Weise räden heilsome Wieed. Wan wie onvesechtich sent, wie sent nich väasechtich met onse Wieed, dan kjenn wie dee brucken, om Menschen to spekjen. En Psalm 64, Varsch 2 sajcht et, es dit: Gott, horch, woo ekj mie em Jebäd bekloagen doo. Bewoa mien Läwen von miene jreselje Fiend. Bewoa mie von de Beese äare Aunschläaj un waut de Schlajchte jäajen mie jeplaunt haft. Dee schoapen sikj äare Tung aus Schwieet un zielen äare jeftje Wieed aus met Fielen. De Jakobus sajcht, de Tung kaun soo sennen aus een Fiel. Dee schmitt jeftje Wieed. De Tung kaun Menschen äare Läwes venichten. Met auftoräden. Un de Froag, wua wie veleicht froagen, ekj jleew, dit es waut Jakobus hia von rät, hee rät von auftoräden. Hee rät von de Tung, waut dee aunräden kaun. Un waut meent daut, wan wie räden von auftoräden? Waut es daut? Auftoräden es, wan een Mensch waut Faulschet noräden deit un dän aundren sienen Nomen dolbrinjen. Daut es auftoräden. Un maunchmol, wan wie waut noräden von wäm, veleicht es waut von daut Woarheit. Oba dan es veleicht een bät waut biejedonen. Ooda waut een Schwunk jejäft, waut nich mea Woarheit es. Es veleicht de Woarheit onjefäa, oba jeft waut een Schwunk jejäft, waut däm aundren Mensch schoat loten moakt. Dee moakt dän Mensch schlajcht loten. Daut es waut auftoräden es. Een Mensch säd mol daut, wie sellen soo läwen, daut ons daut nich schämen wudd, ons Papajei em Darp vekjeepen. Wan de Papajei, dee rät no waut hee tus lieet, nä? Ekj schauft mol opp eene Städ. Un ekj hieed, un ekj docht soo, dise Lied, dee äare Kjinja sank dee bloos emma. Un hieed sikj een grootet Jeschrei, de Kjinja, dee sank. Äwa dän wort ekj en, daut wia de Papajei. Dee haud sikj daut jelieet, daut hieed sikj daut krakjt soo von de twee Kjinja sanken, daut hee kunn sikj daut krakjt soo, hieed sikj krakjt soo von twee Kjinja sanken. Un daut wia goot, daut wia de Papajei. Dee haud sikj daut jelieet. Un soo, wie sellen oppaussen, woo wie sent un woo wie läwen, daut wie ons daut nich wudden schämen motten, wan ons Papajei em Darp wia un dee daut nopludat, waut hee tus jelieet haud. En Varsch 5 sajcht hee, waut von een groota Woolt kaun doch met een kjlienet Fia aunjestekjt woaren. See, Fia kaun beides. Daut kaun waut Schlajchtet sennen, kaun waut Schoden doonen, oba Fia kaun uk waut Goodet sennen. Fia en Werkjlichkjeit, wan daut unja Kontroll es, dan es et ons Frint. Wie koaken met Fia, nä? Wie vebrennen ons Auffaul met Fia. Wie brennen onse Stapen met Fia. Soogoa wan wie vondoag owens sent häajekomen aun onse Foatia, de Foatia haft een Motor Fia. Onen daut kjennen see nich foaren. Soo Fia kaun ons Frint sennen, wan et unja Kontroll es. Oba Fia kaun uk een groota Schoden doonen. Miene Elren äa Hus, daut brand aul von Fia. Daut wia nich waut Goodet, daut wia ut Kontroll. Miene Taunte äa Hus brand aul met Fia. En Chicago en 1871 wia een Fia, waut see jleewen, daut funk aun en een Malkjstaul. See jleewen, daut eene Koo haud veleicht eene Lantarn rauf jeschmäten un daut Stroo haud Fia jekjräajen un de Staul funk aun to brennen un wan daut en de Staut wia, funk de Staut aun to brennen. Un äwa däm, waut see daut Fia ut hauden, wieren 300 Menschen doot, 17.000 Hiesa doljebrennt un 100.000 Menschen onen een Heim. Daut es waut een Fia doonen kaun. Een kjlienet Fiatje, kjliene Lantoorn, kaun eene groote Staut dolbrennen. Un daut es waut Jakobus sajcht, de Tung doonen kaun. Dee kaun een grootet Onheil aunrechten. Eent von de Sind, waut en de Jemeent väl es, daut es de Sind von Auftoräden. Leichtfoadich von aundre Menschen äare Fäla noräden. Un daut kaun soo wiet komen, daut Menschen soo feelen, wan see nich von aundre Menschen waut to räden haben, well, waut woa wie dan sajen? Dan kjenn wie aul no Hus foaren. Nä? I mean, daut jeit soo aun to woaren. Räden emma von aundre Menschen. Daut jeit aun to woaren, un ekj jleew, wie sellen ons daut väasechtich sennen. Waut räden wie? Wan Jast aunkomen, waut rätst, waut es, waut en june Jedanken es? Waut rätst du? Rätst du bloos von aundre Menschen? Rätst du von sest waut? Un ekj jleew, ekj selfst un wie aule, jleew ekj, sellen ons maunchmol ermuntern. Waut räden wie? Woo hieet sikj daut? Auftoräden, de Bibel sajcht, es Sind. See, wie seenen veleicht een Supa un sajen, man, däm fält Help. Kjikj mol, daut es een Supa. Een Wäakj es, dan es hee bedrunken, fält Help. Oba weetst du, daut de Bibel sajcht, de Sind von Auftoräden en dämselwjen Lien von de Supa? Wie seenen daut nich soo, oba Gott sajcht daut soo. Wan een Supa, dee kaun sennen, daut aula bloos siene Famielje schoden, sikj selfst, oba auftoräden, daut kaun de gaunze Darp, de gaunze Staut schoden. Soo woa wie daut seenen, daut de Schreft rät doavon, daut auftoräden es waut, waut wie aufstonen sellen. Een Mensch, dee haud Trubbel met auftoräden un hee räd väl Beeset von dän Priesta en sien Darp. Un äwa de Tiet kjeem hee to Ensecht un jinkj aufpraten to dän Priesta. Un dan säd de Priesta: "Go no Hus, näm die een Fadakjessen un go en de Wint un lot de Fadren vepusten un dan komm trigj." Un hee deed daut un hee kjeem trigj. Un dan säd de Priesta: "Nu go trigj un läs de Fadren toop." Un daut es waut wie doonen kjennen, nä? Dee gonen wieda un wie gonen dee han, wie kjennen dee wada trigjbrinjen. Dee sent wajch. Dee haben äa Schoden jedonen. Wan wie foaren un wie checken, veleicht wua een Boschfia jewast es, seenen wie aul daut Ausch. Waut ieescht een schmocka jreena Woolt wia, schmocka Bosch, dee es nu schwoat. Un dee es doot. Un daut es waut auftoräden doonen kaun. Daut kaun Menschen äare Läwes venichten. Spricha 26, Varsch 23 sajcht et: "Glaute Wieed, dee een beeset Hoat vestäakjen, sent soo aus een ieednet Jefäs met Selwaschum beschmäat." Glaute Wieed, dee een beeset Hoat vestäakjen, sent soo aus een ieednet Jefäs met Selwaschum beschmäat. En aundre Wieed jesajcht, waut hee sajcht, daut es, daut Menschen, dee kjennen von buten sea schmock loten, daut es Selwaschum. Sitt sea straum, sitt no een dieet Jefäs, oba von bennen es et fa aulahaunt Beeset. En aundre Wieed jesajcht, een ieednet Jefäs es nich sea dia. Oba wan du veschmäascht et buten met Selwaschum, dan sitt et een sea dieet Jefäs. Daut sitt een sea, sea schmock ut. Oba daut es mau sea denn. Doa hinja daut Schum, daut es mau bloos Blott. Un soo hee sajcht, pausst opp. Varsch 6 sajcht Jesus dit: "Un de Tung es een Fia. De Tung es eene onjerajchte Welt mank onse Jlieda, dee dän gaunzen Kjarpa veonreinicht. Dee sat ons gaunze Natua en Flaumen met Fia direkt ut de Hal. En Reema 3, Varsch 13, sajcht et, äa Hauls es soo aus een opnet Grauf, äare Tung rät hinja Licht fierende Läajes, un äare Leppen es een Schlangenjeft, un äa Mul es voll Fläkjen un Bettanis. Hee rät hia von een Mensch, waut onjleewich es, waut een Hoat haft voll Bettanis. Dee schmitt Jeft un bloos, jo, daut es Jeft, daut deit Schoden. Du hast eene Sach, dee sajcht, es dit, daut de Läajes, dee es rom de Welt, wan de Woarheit haft ieescht noch mol de Schoobenja toojebungen. De Onwoarheit, dee rant väl bosja aus de Woarheit. De Läajes rant väl bosja. Wan doa wäa eene Läajes vetalt, ooda rät wäa waut auftoräden von sest wäm, ooda boolt dan woat daut wieda jepludat. Un dan jeit et loos. Oba dan met däm kjemt de Woarheit äwadäl, un välmol es daut soo sacht, waut de Woarheit äwadäl kjemt. Menschen sent goanich soo interessieet, de Woarheit wieda to vetalen, oba aus doa wäa irjentwaut met eene seete Jeschicht dan, woat bosja jepludat. Daut es soo, wie Menschen sent. Un Jakobus wist daut, un hee sajcht, pausst opp. Daut kaun nich goot sennen. Spricha 26, Varsch 22 sajcht, een Pludra siene Wieed sent soo aus daut scheenste Äten. Daut es bosich, daut wieda leewa. Oba de Woarheit, dan sent wie nich gaunz interessieet. Wie sellen oppaussen. Hee sajcht hia, de Tung sat ons gaunze Natua en Flaumen met Fia direkt ut de Hal. Direkt ut de Hal. Dit Wuat Hal hia, daut kjemt von Jerusalem, Siedwasten von Jerusalem, groot ut de Staut, daut es wua de Menschen aul äa Auffaul han fieeden. Un dee stekjten daut aun. Un de Menschen fieeden aule Dach Auffaul han, un doaderch bleef et emma brennen, jinkj niemols ut. Oba ver de Auffaul han jefieet wort, dan wia een Tempel. Un de Tempel wia de Tempel Molech. Un see hauden doa een, Molech wia dus een Jestault, een Aufgott. Un dee haud siene Oarms, see sent utjestrakjt. Hee wia haulf von bennen, see deeden Fia en am nenn. Un dee stekjten daut aun. Un de Aufgott, dee wort root heet. Dan kjeemen de Mamas met äare Babys. Un dee läden däm opp dis Aufgott siene Oarms nopp, waut root heet wieren. Un leeten de Babys doa vebräajen un vebrennen, bat see doot wieren. Un de Babys, dee schreien. Un dan wort met Spell jekloppt. Un daut see nich kunnen hieren, woo de Babys schreien. Un dän Wajch wort de Babys doa jeopfat. To däm Gott von de Molech. Oba bie däm, wie staut, waut see opphieed, dan wort daut jebrukt aus een Städ, wua de Menschen äa Auffaul aufdampten un vehetten. Un daut brent. Daut brent emma. Un hee sajcht, un dan nanen see daut de Hal. Gehenna. Un daut es wua daut Wuat kjemt. Un hee sajcht, de Tung es soo aus aunjestekjt von de Hal. De Bibel sajcht en Markus 9, Varsch 48, rät et von de Hal, sajcht, wua äare Worm nich doot gonen un daut Fia nich utjeit. Waut Jakobus met dit sajen well, es, wan hee sajcht von de Hal aunjestekjt, waut hee doamet sajen well, es daut de Soton, dee kaun onse Tung brucken. Wan een Mensch Jeft spricht met siene Tung, dan lat hee däm Soton siene Tung brucken. Soo aunjestekjt aus ut de Hal. Daut es waut hee sajcht un daut sell wie fa oppaussen. Een Mensch wudd veleicht sajen, na jo, daut es je, ekj weet nich, wundren von däm Mensch waut nu jerät woat, daut es een schlajchta Mensch, ooda dee haft ons dit jedonen, haft ons daut jedonen. Daut es to waut wie ons daut nojerät haben. Oba lot mie nu mol waut froagen. Wia Jesus een fälahafta Mensch? No, Jesus haud kjeene Sind jedonen. Hee wia volkomen. Dan wudd wie sajen, daut von Jesus wudd nuscht nojerät woaren, nich? 'Cause Jesus wia een volkomna Mensch. Oba woat von Jesus waut nojerät? See säden, daut hee wia een Supa un een Fräta. See säden, daut hee wia von däm Soton siene Nokomenschoft. See säden, daut hee wia jebuaren von Hurarie. Un hee wort vespott, wiels hee aum Kjriez hunk. Daut wia een fälalosa Mensch. Daut es waut de Tung doonen kaun. Daut es, soo aus de Mensch sien Hoat bestalt es, wan hee sikj nich Gott äwajeft. Daut es waut de Tung, en aundre Wieed jesajcht, daut es waut de Tung doonen kaun, wan dee nich kontrollt woat un de Soton doabie kaun. Jesus säd eenjemol to Jesus, daut hee sull nich nom Kjriez gonen. Un Jesus säd: "Wee die hinja mie, Petrus, dit kjemt vom Soton." Soo, wie motten oppaussen. Waut deit onse Tung un waut saj wie? Varsch 7 un 8 sajcht Jesus dit, hee sajcht: "Menschen haben aulahaunt Tieren, Väajel, Kjruptieren, Wotatieren kunnen toom moaken. Oba de Tung, daut onreine Dinkj voll dootbrennendet Jeft, daut kaun kjeena unja Kontroll brinjen." Doa es een Wajch, woo de Tung jeit unja Kontroll to brinjen. Un daut es bloos derch daut Bloot Jesus Christus. Wan wie de Tung Gott äwajäwen un wie een Velangen haben, de Tung rajcht to brucken, dan es daut mäajlich. Petrus haud eene loose Tung. Petrus räd emma wada, waut hee nich räden sull. Un wie kjennen, daut es eene Sach, hee stuak sien Foot mau eemol em Mul nenn. Hee säd Dinja, waut hee nich sajen sull. Weetst waut, wiels hee ieescht siene Tung haud Gott äwajäft, wiels hee oppjefelt wia met däm Heiljen Jeist, en Aposteljeschicht Kapitel 2, dan brukt hee siene Tung unja däm Kontroll von däm Heiljen Jeist un dusende Menschen komen no Gott. Daut es waut passieren kaun, wan de Tung Gott äwajäft woat. Varsch 9: Met de Tung low wie Gott, dän Voda, un met de Tung fläakj wie de Menschen, dee no Gott sien Bilt jeschaufen sent. Ut een Mul kjemt Low un Fläakjen, miene Breeda, daut saul nich soo sennen. Jeft eene Kjwal ut een Loch seetet un bettret Wota toojlikj? Kaun een Fiejenboom Oliven ooda eene Wienrank Fäajen droagen? Droacht soo onmäajlich kaun eene solche Kjwal toojlikj seetet Wota jäwen. Wie seenen hia, es de Tung ut sikj selfst es onbestendich. Wie säajnen un wie fläakjen Menschen met deselwje Tung. Ver Menschen räden wie Goodet un hinja de Menschen räden wie Beeset. En de Kjoakj häwen wie soogoa de Henj opp un wie lowen Gott, oba tus brellen wie de Kjinja ut. Daut saul nich soo sennen. Wie lowen Gott, oba opp de Oabeit, dan schlonen wie ons opp dän Dumen un wie fläakjen. Daut saul nich sennen. Daut es nich bestendich. Un wan wie nich bestendich sent, woat onse Tung Trubbel aunrechten. Weetst, onse Tung kaun soo väl Goodet doonen. Un daut es waut ekj well dise Bootschoft toopmoaken vondoag, es nich bloos sajen waut de Tung waut Schlajchtet aunrechten kaun, oba de Tung kaun een jewaultjet Dinkj sennen, waut kaun soo väl Goodet doonen. En Spricha 18, Varsch